Ok, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Tau ntev los no tsis tau qhia ib qho dab tsi rau hauv YouTube no rau cov phooj ywg sawv daws cov tsis tau paub kawm ntawm kuv mus li na yom. Tau ntev los no lawm, xyov ua cas tsis tau qhia dab tsi rau hauv no li lawm tiag. Xws li lub sij hawm no tsis muaj tsi thiab na yom, tab sis kuv yuav qhia me ntsis uas tsis paub tias lus Hmoob lawv hais li cas thiab yom, tab sis mas kuv tso me ntsis rau cov phooj ywg sawv daws. Yog leej twg saib pom yog leej twg nyiam kawm no los mas kawm mus na yom, tsis nyiam kawm no los tsis ua cas. Ho thov zam lub txim ntau ntau rau cov twb paub lawm na yom. Tab sis kuv yuav qhia no qhia rau cov phooj ywg tab tom ua YouTube tshiab tshiab yam kuv. Kuv yog ib tug neeg uas ua YouTube na kuv tsis paub ua li, thiab kuv txiav dab tsi los kuv tsis paub txiav li. Ua YouTube no kuj nyuaj kawg nkaus na yom, ces ho muaj cov phooj ywg tab tom tsis paub yam kuv thiab ces tab tom poob rau txoj kev nws tsis paub thiab na yom. Ces xws li kuv yuav qhia me ntsis no qhia rau cov uas twb tsis tau paub yam kuv na yom, es ho xav xav paub es ho tsis muaj leej twg qhia. Tsam ib chim cov ho qhia qhia lawm nws ho mus subscribe tsis raug rau na yom, nws ho subscribe raug kuv thiab ces qhia phwm rau cov uas nws ho subscribe raug kuv, nws twb kawm kawm kuv ob peb zaj dhau los lawm thiab. Ces xws li kuv muab tso ib qho me me rau ho tau saib sawv daws na yom, sawv daws ho tau saib me ntsis. Nyiam kawm no los mas kawm mus yom, tsis nyiam kawm no los tsis ua cas. Xws li no na yom. Ok, zoo no, leej twg nyiam no los mas kawm na. Ok, zoo no, leej twg nyiam no los mas nkag mus kawm yom, tsis nyiam no los tsis ua cas, muab uas tua thim rov qab li tau no yom. Ua ntej tshaj plaws na yog peb mus siv lub KineMaster lawm xwb. Nej txhua leej txhua tus yog nej kawm tsuas muaj no na. Peb nkag rau lub KineMaster na. Tsoom saib sawv daws na yom, ces nej los saib ces peb yuav nkag rau lub no na. Peb nias rau no na. Nej pom kuv sab tes nias qhov twg thiab yog kuv ua lub kauj twg rau qhov twg ces nej nias rau qhov ntawd ces nej txawj lawm yom. Peb nias lub saum no na. Nej twb pom kuv nias dub dub no ces yog lub saum no kiag na yom. Ces txuas ntxiv no peb nias rau no. Ok, ces nej pom cov duab ntau no yom, ces nej mus xaiv li tus nej tau na yom, tab sis mas kuv nias dub dub no na, dub na. Ok, rub kom ntev tsawv no na. Ok, ces tam sim no peb mus saib ib qho ntawv rau. Peb sau ntawv ces peb nias ntawm lub dub dub uas kuv nias na. Ces uas peb nias ntawm uas tus no na yom, ntawm tus T na, qhov text no na yom, ces peb sau tias, peb sau li cas los tau na yom, nyob ntawm peb siab nyiam, zoo nkaus li nej lub npe, nej sau nej lub npe los tau. Nej sau tias uas movie no tau na yom, movie, movie Hmoob no na yom. Ok, sau sim no na. Nej leej twg nyiam no los saib txuas ntxiv, tsis nyiam no los tsis ua cas na yom. Ok, zoo no na. Peb mus xaiv ntawv rau, peb mus xaiv ib qho ntawv rau xws li zoo no na yom. Ok, thaum xaiv tau li ntawd li no ces peb uas nco zoo na. Qhov no peb mus pauv cov ntawv no kom ua xim txawv peb thiaj ua tau na yom. Peb nias rau ntawm lub no na, lub dawb no. Ok, li teg no. Peb mus pauv rau xim uas muaj ntsis paj yeeb no na, nej saib zoo, zoo no na. Ok, zoo na. Ces thaum zoo no na, thaum zoo no ces peb yuav mus muab npas thwm cia na yom, ces peb nkag rau lub xeeb no, lub tim no. Nias teg rau. Ok, ces peb yuav nias lub kab xiav na, kab xiav nej pom los yog tsis yog kab daj daj no na, daj nyob puag hauv qab na, nws ib teg rau. Ok, tau kab no kom dhia dhau ces peb mus ua kiag na. Kuv qhia no nws ua tsis nyuaj nyuaj na yom, ua yooj yooj yim xwb. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, leej twg tsis tau txawj no los saib kom tas kuv daim clip no ces txawj ua na yom. Kuv txawj dab tsi ces kuv yuav muab qhia rau no ces yog nej ho nyiam thiab no ces nej tiv tam kuv, nej subscribe rau kuv los yog nej kov like rau kuv thiab, ces kuv thiaj li muaj siab yuav qhia rau nej na yom. Peb nkag li qub mus nkaus na. Qhov no los ib yam nkaus na, peb nkag lub puag saum no, lub video, nkag lub no rau thiab. Mus xaiv daim duab dub dub no yom, daim duab dub dub ib yam li puag ta qhia ntawd. Ok, ces tam sim no nej saib zoo na nej thiaj txawj na yom, qhov no peb nkag no thiab. Ok, ces tam sim no peb yuav nkag mus rau lub puag saum thawj no na yom, lub thib ib saum no kiag. Ok, thaum peb nkag tau li no na yom, peb nkag tau li no ces nej saib zoo na, duab peb nyuam qhuav mus rub los ces twb nyob no na yom, peb nias teg rau. Ces daim thawj thawj na, nej saib zoo na, nej muab rub kom loj loj no yom, nej rub kom loj loj no. Ok, ces tam sim no peb yuav muab cov no na yom, peb muab swb no, peb nkag txog ntawm tus me nyuam Hmoob na, tus me nyuam Hmoob peb nias rau tus me nyuam Hmoob, nej twb pom daim duab yom, xws li tias zoo nkaus tus me nyuam Hmoob no. Ok, nias teg rau. Ces peb muab qhov uas daj daj na yom, peb muab rub no yom, peb muab rub mus rau tom no na, ces ok rau. Ok, ces tam sim no kab ntawv na yom, xws li kab ntawv no nws kuj yuav pawv mus thiab. Tso tsis pom dab tsi li na, pom lub nciab xwb na yom. Ces qhov no nej tsoom saib sawv daws na, nej saib zoo na yom. Txog qhov no lauj no ces peb nias rau ntawm daim duab dub dub no. Ces peb nkag mus rau hauv no na, qhov dub dub uas nej pom nyob hauv no na yom, nias teg rau. Ok, ces peb mus muab xim paj yeeb xub xub thawj no, nias rau, ok, nias rau ntawm lub no na. Ok, ces peb, ok, pais ces nws twb tau na yom, pom cov ntawv tuaj lawm. Nws zoo no na. Thaum nws zoo no ces uas nej saib zoo na, nej saib zoo uas nej thiaj nkag siab tias ua cas cov ntawv thiaj txawj lawm lais na yom. Ces peb yuav nkag mus rau ntawm lub no na. Ok, ces peb nkag rau lub kawg kawg puag hauv no tshaj plaws na yom. Peb txhob nkag rau cov saum no na, cov saum no tsis kiaus na yom, peb nkag rau lub hauv kawg nkaus. Peb nias teg rau. Ok, zoo no na. Thaum zoo no ces peb xws li peb xaiv ntawv na yom, peb xaiv cov xim, xws li xim tsi los tau. Ces peb yuav coj los sau li no na, peb coj los kos li no rau. Nej kos li cas los tau na yom, qhov no nej yeej kos ntau ces yeej zoo nkauj xwb na yom. Ok, nej kos li cas los haj yam zoo nkauj. Yog nej maj mam ua ces haj yam zoo nkauj na yom. Ces peb cov phooj ywg uas cov twb paub no los cia li tawm mus kiag los tau na yom, cov tsis tau paub no los ho phwm rau cov tsis tau paub. Rau qhov tias thaum thawj tshuav kuv tsis tau paub ces kuv yeej paub tias tshuav tej tus tsis tau paub thiab, ces lawv yeej xav paub yam nkaus thiab na yom. Ok, zoo no, peb yeej meem uas muab xim dab tsi rau los tau na, yog tias peb nyiam na yom. Xws li kuv ua kom uas pom ntshai rau nej saib na yom. Ok, yuav no xwb, ces peb muab, ok rau, peb muab kab ntsuab no na, peb nias rau ces peb muab rub kom nws ntev ib yam nkaus li cov no na yom. Ok, yog thaum zoo no ces nej tso ces zoo no xwb na. Ok, nej tso saib ces zoo no xwb, tsis pom uas lais lais dab tsi na yom, tab sis mas txog qhov no tseem ceeb tshaj plaws ces kom nej nco qhov no nkaus xwb na. Zoo no na, nej nias rau kab ntsuab no ib teg, ces nej nias rau ntawm no na yom, qhov tseem ceeb tshaj plaws xav kom nej nco ces yog nej nco qhov no xwb na. Nias rau ib teg ntawm lub nrab no, no na. Ces nej swb no na yom, txog hauv kawg nkaus na, hauv kawg nkaus nej nias ib teg rau no. Ok, yuav pom nws kiv kiv no yom, ok rau. Ok, zoo no na. Zoo no ces uas nej saib zoo, nias rau kab ntsuab no ib teg ntxiv. Ces peb yuav los nias rau lub kaum na yom, lub kaum pob tim no, lub peb teev tim no ne. Saib zoo na, lub peb teev no, nias ib teg rau. Peb nias rau lub hauv kawg no na, nias ib teg rau no. Ok, ces nias rau kab ntsuab no ib teg ntxiv thiab. Ces peb rov qab nias li qub na yom, peb rov qab nias li qub mus rau ntawm lub no dua, lub hauv plaws no na, no na. Peb nias rau lub hauv kawg nkaus no thiab no. Ok, zaum no peb nias rau lub kawg nkaus, ok pais. Yog peb tso peb zaj video no ces zoo no na yom. Ok, nws yuav laim ceev mus no na yom, tab sis ntsia zoo zoo na, qhov no na nej ntsia zoo uas nej nias uas mus rau ntawm kab dub dub no na, peb tus duab na yom, kab dub no, nias ib teg rau, ok. Ces nej nias los mus rau tim no na yom, peb teev no, ces thiab no peb yuav nias rau kab thib ob na yom, peb nias ib teg rau no thiab, saib zoo na. Ok, tam sim no peb tso saib saib zoo cas. Ok, nws puas zoo nkauj kawg. Yog zoo no na tsoom saib sawv daws, yog tom nej tso tias pom lawm lais no na yom, pom lawm lais uas pheej tseem pom uas peb cov kab zoo li xws li tias cov no na yom, tseem pom cov no nyob rau tias lais lais zaws na yom. Ces peb saib zoo na, saib zoo nej thiaj li nkag siab, nej thiaj nkag siab txog tias yuav kho li cas na yom, peb yuav kho li cas thiaj kho tau na yom. Ces nej saib zoo na, qhov no tseem ceeb kawg nkaus. Ok. Zoo no na yom. Ok, ces peb nias rau ntawm no na, kab dub dub no dua. Ces peb swb no na, nej ntsia zoo, peb nias rau ntawm tus me nyuam Hmoob dua na. Ok, tus me nyuam Hmoob no na, nias teg rau. Ces peb yuav muab cov no ntawm no na yom, cov no swb na, swb no ces nws yuav pawv na yom, peb swb no ces nws yuav pawv zus, saib zoo na. Ok, ok, zoo no na, saib zoo nej thiaj nkag siab na. Ok, saib saib puas tau tau na. Ok, nws tau kiag na yom, nws twb tau kiag lawm. Ces nej cov tsis tau nkag siab no los nej ua maj mam ua ces nej ua tau zoo nkauj heev na. Kuv no kuv maj maj qhia thiab, ces kuv tsuas qhia li no uas rau nej xwb na yom, rau nej kawm xwb. Ho qhov peb yuav tso nkauj rau no ces nyaj kuv tsis qhia los tej zaum nej kuj nkag siab thiab na yom. Ces peb nias rau ntawm no xwb. Ces xws li tias kuv yuav xaiv ib zaj nkauj rau, ok, zoo no ne yom. Ok, ces yuav no xwb na, yuav no xwb nws kuj zoo nkauj thiab. Ces peb nias rau no, peb coj los mus xaiv cia na yom. Ok, tau kab no dhia dhau tod ces nws tau na yom. Ces nej tsoom saib sawv daws na yom, nej leej twg ho nyiam thiab no los thaum saib tas no pab kov ib tag like rau kuv thiab, los yog nej subscribe rau kuv thiab na yom, kom kuv thiaj li muaj dab tsi los kuv thiaj muaj siab qhia rau nej sawv daws cov tsis tau paub na yom, cov tsis tau paub txog kev xaab ub xaab no, ces mus saib kuv cov clip ntau ntau dhau los thiab kuv twb qhia ntau ntau zaj lawm thiab. Ces mus tshawb nrhiav na yom, mus tshawb nrhiav nyob rau hauv kuv cov video nyob rau hauv kuv tus YouTube na yom, ces nws yeej nyob rau hauv. Ces ho ua tsaug rau cov ho txhawb txhawb nqa thiab, cov ho txhawb txhawb nqa kuv dhau ua ntu zus los mus na yom, los txog rau tam sim no, kuv kuj muaj lo lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws. Vim yog muaj nej sawv daws thiaj kuv thiaj li, cov neeg subscribe rau kuv thiaj li nce na yom, los yog lawv hu tias neeg đăng ký no. Ces ok peb mus saib na yom, peb yuav mus saib rau tom peb cov video, ces tej zaum nws kuj los nyob rau tod thiab. Peb saib seb puas pom na yom. Ok, nws twb los nyob no ne, saib zoo na, no ne. Ok, nws kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na yom. Ok, leej twg nyiam no los ho subscribe rau kuv thiab na yom. Ces kuv thov ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Muaj lub sij hawm los yog muaj lub caij nyoog no kuv mam rov qab los qhia cov tshiab. Kuj tseem tshuav ib ob zaj los yog ib ob txoj kuv yuav qhia no mas nws zoo nkauj heev na yom. Yog leej twg nyiam no ces ho los subscribe rau kuv tshooj YouTube no thiab, muaj dab tsi no los nej thiaj li xub xub paub thiab nej thiaj li xub xub pom na yom. Kuv tshooj YouTube ces yuav sau tias li peev xwm xyooj li yom, kuv sau no na yom. Ces yog leej twg nyiam thiab no los ho los subscribe rau kuv tshooj YouTube no, kom peb muaj dab tsi los peb thiaj li tau sib paub sib qhia. Nim no los mus ntev ntev tom ntej na yom. Thov tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg los saib kuv daim clip no na.